Je n'aspirais qu'à sentir ton regard sur moi. Mais d'instinct, je baissai la tête, pressai le pas, et marchai à ta rencontre pour te croiser plus vite que si j'avais été en fuite. Après coup, j'eus honte de cette dérobade de gamine effarouchée, car je n'avais désormais d'autre désir que de te rencontrer, te rechercher et, par toi, être reconnue, après ces années crépusculaires de nostalgie. Je voulais que tu me distingues, je voulais être aimée de toi. Mais longtemps, tu ne me remarquas pas. Et cependant, chaque soir, j'attendais dans ta rue, par tous les temps, dans les bourrasques enneigées que le froid aiguise, rancies coupantes et qui, l'hiver, balaient les rues de Vienne. Souvent, j'attendais en vain pendant des heures. Souvent aussi, tu sortais enfin de chez toi accompagnée. Et à 2 reprises, je te vis en galante compagnie. Alors je compris que j'étais sortie de l'adolescence. Alors je sus, au soudain tressaillement qui déchira mon âme, lorsque j'aperçus une inconnue marcher à ton bras avec tant d'assurance, que mon amour était différent et d'une sève nouvelle. Malgré tout, je ne fus pas surprise. Je les connaissais depuis mon adolescence, tes perpétuelles visiteuses. Mais j'éprouvais dorénavant une douleur dans ma chair, un sentiment d'hostilité et en même temps de fervente envie se déployant en moi à la vue de cette complicité sensuelle affichée avec une autre. Un jour, je décidai, dans un élan de fierté puérile qui me caractérisait et qui est sans doute demeuré l'un de mes principaux traits de caractère, de rester loin de tes fenêtres. Je passai cette soirée vaine de rébellion et de résistance dans les affres. Le lendemain soir, je me tenais de nouveau à mon poste, humblement, toujours, dans l'attente et dans l'espoir. Ainsi attendis-je toute ma vie que tu m'ouvres la porte de la tienne. Un soir enfin, tu me remarquas. Je t'avais vu arriver de loin et je me dominais pour ne pas t'esquiver. Le hasard voulut que la rue fût obstruée par une voiture que l'on déchargeait, ce qui t'obligea à passer près de moi. Ton regard, distrait, m'effleura machinalement, et sitôt qu'il croisa le mien si avide, tous les souvenirs surgirent d'un coup, et firent qu'à mon cœur mon sang reflua. Devint séducteur, tendre, à la fois envoûtant et indiscret. Et sous ce regard qui vous embrassait mais déjà vous possédait, la toute jeune fille acheva de se métamorphoser en femme et en amante. Pendant 1, peut-être 2 secondes, ton regard resta rivé au mien, qui ne voulait ni ne pouvait s'en détacher. Puis tu me dépassas. Mon cœur battait trop fort, aussi fus-je contrainte de ralentir le pas. Mais lorsqu'une irrésistible curiosité me poussa à me détourner, je constatai que tu t'étais arrêté pour me suivre des yeux. À en juger par l'intérêt et la curiosité avec lesquels tu m'observais, je compris tout de suite que tu ne me reconnaissais pas. Tu ne m'avais pas reconnu. Jamais, non jamais, tu ne m'as reconnu. Mon amour, je ne puis te décrire la déception à cet instant ressentie. Ce jour-là, pour la première fois, je découvris que mon destin était de ne pas être reconnu de toi, et j'éprouvai cette fatalité qui tissa le cours de ma vie jusqu'à ma mort, désormais proche, de toi jamais reconnu et pour toujours inconnu. Comment te décrire cette déception? Car vois-tu, pendant les 2 années que j'avais passées à Innsbruck, où j'avais constamment pensé à toi, en me représentant nos prochaines retrouvailles à Vienne, j'avais imaginé, selon mon humeur et mon état d'esprit, toutes les éventualités, les plus tourmentées aux plus sereines. Rêveries et songes au long cours avaient bercé mon vague à l'âme, si je puis employer cette image. Dans mes heures les plus sombres, je te voyais me repousser, me mépriser, parce que j'étais trop insignifiante, trop laide et trop pressante. J'avais envisagé répulsion, froideur et indifférence sous toutes les formes possibles et imaginables. Cependant, je ne les avais pas moins sublimées dans des visions passionnées. Mais ça, je ne l'avais pas imaginé une seule seconde. Même au plus noir de mes exaltations sentimentales, même avec l'intuition aiguë de ma médiocrité, je ne m'étais pas préparée au pire, que tu ne saches même pas que j'existais. Aujourd'hui, je sais, après tout, ce n'est pas la leçon que j'ai apprise grâce à toi, aux yeux d'un homme, le visage d'une adolescente, d'une jeune femme est changeant, car il n'est que le miroir de la passion, de la candeur ou de la lassitude. Et il s'oublie, ce visage, il s'efface de sa mémoire, aussi aisément que son reflet fugace dans le miroir. Je sais maintenant qu'un homme peut perdre le souvenir des traits d'une femme, d'autant plus facilement que le temps le transforme par des jeux d'ombre et de lumière, et que ses toilettes lui donnent, d'un jour à l'autre, une allure fort différente.
Seules les femmes résignées sont dans la vérité. Mais moi, j'étais toute jeune à l'époque, et je ne pouvais encore concevoir la légèreté de ton être, car dans mon exaltation et mon obsession, j'avais réussi à me convaincre que toi aussi tu pensais à moi et que tu m'attendais. Comment aurais-je pu continuer à vivre et à respirer si j'avais eu la certitude que je n'étais rien et que jamais mon souvenir n'avait affleuré à ta mémoire? Ce réveil brutal, sous ton regard qui ne me connaissait plus, me prouvait que rien, pas la plus petite réminiscence ne reliait d'un seul fil ton existence à la mienne, et ce fut ma première chute dans la réalité, le signe avant-coureur de ma destinée. Tu ne me reconnus pas. 2 jours plus tard, lors d'une seconde rencontre, ton regard m'enveloppa et un éclair y jaillit, mais tu ne reconnus pas l'adolescente éprise qui, par toi, était devenue femme. Tu ne vis que la jolie fille de 18 ans que l'avant-veille tu avais croisée au même endroit. Tu me dévisageas avec une surprise amicale, un léger sourire joua sur tes lèvres. Comme 2 jours plus tôt, tu me croisas et aussitôt ralentis le pas. Je tremblais, j'exultais et priais pour que tu me parles. Pour la première fois, j'avais le sentiment d'exister à tes yeux. Alors moi aussi, je ralentis et je ne me dérobais pas. Soudain, je sentis ta présence dans mon dos sans avoir besoin de me retourner et je sus. Pour la première fois, le son de ta voix bien-aimée serait à moi seule destiné. L'attente me paralysait et de sentir si fort cogner mon cœur, je craignais de devoir m'immobiliser. Tu arrivas à ma hauteur. Tu me parlas à ta manière légère et gaie, comme si nous avions été des connaissances de longue date. De moi pourtant tu ne soupçonnais pas l'existence et ne l'avais jamais soupçonné. Tu me parlas avec tant de naturel et de charme que je réussis à te répondre. Nous remontâmes la rue côte à côte, puis tu m'invitas à dîner. J'acceptai. Aurais-je pu te le refuser? Nous dînâmes ensemble dans un petit restaurant. Te souviens-tu de l'endroit où il se trouve? Non, bien sûr. Cette soirée se confond sans aucun doute avec plusieurs autres de ce genre. Car après tout, qui étais-je à tes yeux? Une femme parmi 100, simple aventure et maillon d'une chaîne sans fin. De plus, quel souvenir as-tu bien pu garder de moi? Je fus peu loquace tant j'éprouvais de bonheur d'être à tes côtés et de t'entendre me parler. Je ne voulais pas gâcher un seul instant de notre tête-à-tête par une question ou un propos incongru. Jamais je n'oublierai cette soirée. Toujours je t'en garderai reconnaissance. Si tu savais. Tu satisfis le respect et la passion que je ressentais pour toi. Tu fus tendre et spirituel, délicat, jamais pressant ou empressé par des déclarations trop flatteuses. D'emblée, tu fus si amical, si naturel, que tu aurais gagné mon cœur si je ne te l'avais pas déjà donné et ne t'avais appartenu corps et âme depuis longtemps. Ah, si tu savais quelle immensité tu comblas en donnant trêve à 5 ans d'infini de juvénile espérance. Il fut tard, nous rentrâmes. À la sortie du restaurant, tu me demandas si j'étais pressée de rentrer ou si j'avais encore du temps. Rentrer? Alors que j'étais à ta disposition, je répondis que j'avais encore du temps. Après une légère hésitation, par ailleurs vite réprimée, tu me proposas d'aller chez toi pour bavarder encore un peu. Volontiers, répondis-je sans réfléchir, poussée tout entière par mes sentiments. Mais je constatai aussitôt que ma hâte te gênait, à moins qu'elle ne te plaise. Surtout tu fus très étonnée. Aujourd'hui je comprends mieux ta surprise. Même au moment de succomber à leur amant, les femmes nient leur ardent désir par coquetterie et feignent un effroi ou une indignation qui exigent sur le champ d'être apaisées par une prière, un mensonge, un serment ou une promesse. Il n'y a peut-être que les professionnels de l'amour, les filles qui acceptent de suivre un homme chez lui avec autant d'empressement. Ou les très jeunes femmes encore naïves. Mon consentement n'était que l'expression d'une volonté enfin traduite, l'élan d'une nostalgie lancinante depuis 1000 jours contenus. Mais comment aurais-tu pu le deviner? Toujours est-il que tu fus frappé, je commençai à t'intéresser. Pendant que nous marchions en conversant, je constatai que tu me jaugeais par des regards obliques et perplexes. Ton intuition, prodigieuse sitôt qu'il s'agissait de sonder l'âme humaine, percevait un je ne sais quoi d'inhabituel, une espèce de secret chez cette jolie fille si prompte à te plaire. Ta curiosité était éveillée, et je remarquai, à tes questions prudentes et circonspectes, que tu avais envie de pénétrer mon secret, mais je me dérobais. Je préférais encore avoir l'air stupide que de le trahir. Nous montâmes chez toi.
Pardonne-moi, mon amour, si je te dis que tu ne peux concevoir l'ivresse, le trouble et la félicité pleine de tourments, d'une intensité presque mortelle que j'éprouvais dans ce couloir et cet escalier-là. Encore maintenant, je ne peux y penser sans être émue jusqu'aux larmes, et pourtant, de larmes, je n'ai plus. J'avais l'impression que chaque élément de décor était, à la grâce de ma passion, le symbole de mon adolescence et de mon aspiration vers toi. La porte de l'immeuble devant laquelle 1000 fois je t'avais attendu, l'escalier où sans cesse j'avais guetté ton pas et où, pour la première fois, je t'avais vu, l'œilleton par lequel j'avais jeté mon âme vers toi, le paillasson de ton entrée sur lequel une fois je m'étais agenouillée, le cliquetis des clés au son desquelles je bondissais invariablement. C'était toute mon adolescence et ma passion qui se logeaient dans cet espace de quelques mètres carrés. Là se nichait ma vie qui, maintenant, chavirait dans l'ivresse car mon destin s'accomplissait. Je cheminais avec toi, moi avec toi, dans ton immeuble, notre immeuble. Imagine un peu, c'est banal à dire malheureusement, je ne sais pas le formuler mieux. Jusqu'à ta porte, je n'avais jamais vécu que ma réalité au jour le jour. Petite vie étriquée et terre à terre, mais au-delà s'ouvrait l'univers magique de mon passé, le royaume d'Aladin. Imagine mon regard brûlant, l'avait fixé 1 millier de fois, et j'en franchissais maintenant le seuil d'un pas mal assuré et chancelant. Si tu l'imagines, alors tu le concevras. Concevoir seulement, mon amour, car jamais tu ne le comprendras, qu'au moment où je basculais de l'autre côté, c'est ma vie entière que j'entraînais dans ma chute. Je passais la nuit chez toi. Tu ne sus pas que tu étais le premier à me toucher, me caresser et à me contempler nu. Comment aurais-tu pu le deviner, mon amour, puisque je ne t'opposais aucune résistance? Je réprimais les hésitations de la pudeur afin que tu ne puisses soupçonner mon secret. Mon amour pour toi, dont la découverte t'aurait certainement épouvanté, car tu n'aimes rien tant que l'insouciance, le divertissement, la légèreté, parce que tu redoutes l'engagement. Tu veux papillonner et folâtrer aux 4 coins du monde, mais surtout, ne laisser aucune victime dans ton sillage. Si je te révèle seulement maintenant que j'étais vierge, le soir où je me donnais à toi, mon aimé, je te supplie de ne pas te méprendre. Je ne t'accuse pas de m'avoir piégé, menti ou abusé, parce que c'est moi seule, qui vint à toi, me jeter dans tes bras, à ton cou, et me précipiter, à corps perdu dans ma destinée. Jamais, au grand jamais, je ne t'accuserai de m'avoir séduite, non. Je ne cesserai au contraire de te remercier pour cette nuit somptueuse, vibrante de désir qui me transporta dans la jouissance la plus absolue. Lorsque j'ouvrais les yeux dans le noir et que je te savais à mes côtés, je m'étonnais de ne pas voir les étoiles scintiller, car je croyais toucher le ciel. Non, je n'ai jamais rien regretté, mon amour, à cause justement de cette nuit-là. Et puis je me souviens, tandis que tu dormais, que j'écoutais ton souffle, te sentais et te savais si proche, je pleurais de bonheur dans l'obscurité. Le lendemain matin, je partis vite et de bonne heure. Je devais me rendre au magasin et surtout, je voulais m'éclipser avant l'arrivée de ton domestique. Il ne fallait pas qu'il me voie. Une fois que je fus sur le départ, tu me serras dans tes bras et longtemps tu me dévisageas. Un souvenir confus et lointain remontait à ta mémoire. Où me trouvais-tu simplement belle du bonheur que tu m'avais prodigué? Tu m'embrassas sur la bouche. Je me dégageai doucement, je devais partir. Ne veux-tu pas prendre quelques fleurs, me demandas-tu. Je dis oui. Tu retiras 4 roses blanches du vase en cristal bleu posé sur le bureau. Je connaissais ce vase depuis le jour où j'avais lancé un regard furtif chez toi, et tu me les offris. Pendant des jours, j'en ai baisé les pétales. Avant que je ne prenne congé, on convint de passer une nouvelle soirée ensemble. Je vins à toi et nous passâmes une 2e nuit merveilleuse. Tu m'en offris une 3e. Puis tu m'annonças que tu devais partir en voyage. Combien je haïssais ces déplacements depuis mon adolescence. Mais tu me promis de me contacter dès ton retour à Vienne. Je te donnai une adresse poste restante, car je ne voulais pas te communiquer mon nom. Je gardai mon secret. De nouveau, tu m'offris quelques roses au moment de nos adieux. Nos adieux. Pendant 2 mois, tous les jours, je m'enquis. Non. À quoi bon te décrire le tourment infernal de l'attente et du désespoir? Je ne te reproche rien, je t'aime tel que tu es, ardent et oublieux, insouciant et infidèle. Je t'aime, c'est tout. J'aime l'homme que tu fus et que tu es toujours. Tu étais revenu à Vienne depuis déjà longtemps,
comme je le constatais à la vue de tes fenêtres éclairées, mais tu ne m'en avais pas informé. De toi, je n'ai pas un mot à l'heure où ma mort s'accomplit. De toi, à qui j'ai donné ma vie, je n'ai pas une seule ligne. J'ai attendu, longtemps. J'ai attendu, comme une désespérée. Mais tu ne m'as pas appelé à toi. Tu ne m'as pas non plus écrit. Rien. Pas un mot.